Bashobora kutugendera mu gihugu cyacu. Uwashoboye kubona ibyo tumukorera, turamuha ikaze kandi tunamushimira ko aka kantu wakiyumviriye ko kaza gakora hano. Sinzi igicatumye mwifuza kukiyegereza, muba mufise projets zo kurima, mufise iki, sinzi. N'uburimyi bumaze kuri iryo terambere. N'umushinga w'iterambere muri ya mboneka zoza. Ndondore rero Jewe ndi umugwizambuto. Umugwizambuto ngwiriza mu Bukeye bwa Muramvya, nkagwiriza cane cane mu Rugari muri Muyinga. Ubu ni province Buhumuza, ubu niyo sigaye ndi, niyo ndimira cane ibigori, amahitari menshi. Rero iyo hageze kwimbura biratugora. Nayo isanzwe ifise imashini ihungura ibigori, mugabo nini ndagumiza muhira. Urumva narinda kubyikorera ndabijana muhira, ariko ubu akanzojana ku murima twimbure, duhungure, duca dushinga dutahane imifuko y'ibigori. Murakoze. Karibu kandi mu ntumbero ya Saja Company, tubiye intumbero yuko turonsa abarimyi udukoresho duto duto Emwe, dushobora ahubwo zana kwikorera, twinshi. Bakaja ku mirima hama bakimbura, bakaza bazanye Tugatahana umwimbu imifuko. Imifuko itunganijwe neza. Neza. Turabaye rero kaze n'undi munsi muri Saja Company. Harimo imashini ihungurura umuceri, hari imashini irima, hari imashini itera. Icyo muzifuza cyose muzogisangaho, n'imashini zigaburira, zikora imfungurwa zigaburira ibitungwa. Kaze cyane. Murakoze. Burundi bwacu, gahugu keza, sagwa amahoro mu bawe, abana bawe bose wabyaye, utekanirwe, utunganirwe, gahugu kacu, umutima wa Afrika, abansi bawe.